Ngo Tanvi Partho, ngo silo Dibrugarh University so Ranju Mili kayémé ríksukap gídung. Sé ngolukké bau bí. Hi. Hi. Sé ngolukké o bí. Hi. O, aminém Bhabesh Patir émdak, sé ngok omé Tanvi Patir bí. Bí aipé Ranju Mili, ngoluk Mising ao Ranju Mili mé aipé ríksulídak, bík video ngom aipé kala aipé médak, émpila bím silo ríksukapé gíbotak, bí aipé kalil dung émdak, bím kabekpé mé aipé mépoyé émna lula, bím ngo silo gíbotak sopé, bím appíng aya bilang nolu. Bau, Ranju Mili kai bí gípíyé? Gípíyé bomda jokon. Bélé ATM dung, bélé park, supak bondol dung. Hi. Aidung. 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 Video modung. Sé ngolukké ajjo:né konéng Tanvi Patir, na? Oko class do poridung? 2. Class 2? Arokké o babu nying gídung. Bíkké o, o. Arokké sé bau. Ngo bau. Oko sakori do? Ngo teacher do. Sogé, Dibrugarh sa. Amlapatty. Mane Tanvi bí ngom call ladung, ngom ríksulídak émna, kalílak émna. Video modung. Bík video ngo kaladung, kono sajjo, kono cute no, kono agom kulum tappor pé luisudung bí. So, aida, arokké appíng lubidung, porana lubidung, channel sém appíng subscribe bilang, kono sé ajjo no kono bí aina aina nolum okkoim mobile gíyépé bí édíko dhemali dhemali opé video mola daksin. Arokké kono sé, édí boi kaman? Arokké supak 7 years boi kaman. 7 years, 7 bosor kídung. Arokké nolukké? Nolu original okolokké? Original ngolukké Dhakuakhana. Dhakuakhana? Nolu anyere? Boro gísan na sudak bona? Bakhude dokké dokké. Bakhude dokké bebege. Dhakuakhana dangge. Acha, no video mo kutok kamoy. Ngom tatto, okkom taiyé? Aidung no. Aidung no. Arokké? Okol poridan? Ngo sogé poridung no. Arang lo ya, koi Mising agom poridung. No video rang kam ngurang ngom mukai bilang kai. Kapé ngurang émnai? Sémpé ngurang nogu ka sémpé. Hello Mising rom appíng aidung émna. Sémpé egap gela guri guri lampé. Hello Mising rom appíng kumpasudung. Ngo silo Dhakuakhana gída, ngo silo Majuli gída, ngo silo Tanvi Patir kupung gída émna. No siyam pé molang dei. Arokké okai question tatto. No ukum okolon? Ngokké ukumai. Ngokké Sibsagar Disangmukh Ophola. Arokké, aru tatto. No okkom dolída? No okkom dolída? Ngoi okoi mithai, Tina mithai. Noka? Nohin. Nosin? No aidung ing kuto. Ai dirkabo ne? Sangkang kubon na? Oh, aida, arokké, aru tatto. Kono sé, ajjon kono sé bí video moisudung, nolu appíng lubidung. Kono sém sémpé nolu subscribe langka mépo mépol video moipé. Arokké channel sém appíng subscribe bil molang. Arokké nosin aiyopé video molang dei. Arokké poila sin. Ayen. Arokké o babu to ayara. Ayara. Nokké bíro kamada. Bíro abipon kíluisa. Arokké sokké okol duro nolu? Ngolu lé Amlapatty ol duro. Amlapatty ol. Amlapatty. Sokké bojék motema? Bojék motema 2 kilometer. Arokké omo sém kangkanopé video morilang, arokké sémpé video mol duyépé. No video moipé katak bu. Kalang durak bu video. Ngokkom sin katul lulang, arokké nosin motul lulang dei. Arokké lukuto channel sé appíng subscribe bilang. Channel sé appíng subscribe bilang. Appíng like bilang, comment bilang. Appíng like bilang, comment bilang, subscribe bilang. Appíng aya bilang ka. Oke, dakoda ludung appíng aya bilang, subscribe la moito channel sém. Ai.